sawv daws na mas. Hnub no yog hnub uas xiab 4 lub 11 hlis 2019 na yom. Ces kuv xav los qhia me ntsis rau peb, thiab kuv xav tham txog peb me ntsis li no rau ntawm peb lub neej ib tug tib neeg na yom. Qhov yooj yim tshaj plaws mas yog kuv pom tau li no thiab kuv kawm tau tias yog li no na. Yog tias peb saib tias ib tsob ntoo li ntawd na yom, ib tsob ntoo, piv li tias muaj ib tsob ntoo na, nej xav seb nws puas tawg lub paj qub, nws yeej tsis tawg lub paj qub na yom. Hnub no nws tawg lub no, kaj ntug nws tawg lub tshiab. Ces txhais tau tias peb tib neeg los nws kuj zoo li ntawd ib yam thiab. Yog tias peb tib neeg hnub no peb ua tej yam yuam kev lawm, peb ua tej yam uas peb paub tias txhaum lawm, peb tej yam peb paub tias nws tsis yog lawm na yom, ces peb yuav tsum hloov li tej paj hmab paj ntoo ntawd es dhau lub sij hawm, dhau lub caij nyoog mus ces nws yuav tawg dua lub paj tshiab, nws yuav tsis tawg lub paj qub lawm. Txawm yog nws yuav yog tus ntoo qub, yuav cog thaj chaw qub los nws yuav tawg lub paj tshiab, rau qhov vim lub caij nyoog hloov rau nws, lub caij nyoog tsis yog lub qub na yom. Txawm yog lub hauv paus ntoo, thaj chaw cog ntoo yuav yog thaj qub los nco ntsoov hais tias tus ntoo ntawd tsis tawg paj qub lawm. Nej tsis ntseeg nej sim ua zoo mus saib seb puas yog li kuv hais ne yom. Nej tsis ntseeg nej tseem kav cog paj rau ntawm nej lub vaj lub tsev, lossis nej mus saib nyob rau ntawm hauv công viên los ib yam nkaus li ntawd. Nej mus saib raws li peb qhov muag pom ces peb yeej pom tau tias hnub no nws tawg ib lub tuaj, ces lub ntawd zos mus lawm, ces tag kis ces nws rov qab tawg ib lub tshiab thiab. Ces peb pom tau tias peb lub neej no yuav tsum zoo li ntawd. Yog tias peb lub neej hnub no peb ua yam twg yuam kev, peb ua yam twg tsis yog, peb ua yam twg txhaum lawm, ces peb zoo li lub paj uas tawg ntawd ces muab nws zos mus na, es peb yuav tsum tawg lub paj tshiab, peb yuav tsum ua tes hauj lwm tshiab, peb yuav tsum hloov txoj kev sav tshiab, ntawd thiaj li yuav yog peb lub neej vam meej na yom. Yog tias peb pheej zoo li lub paj qub xwb, ces tej thaum ntshe lub hauv paus paj twb tuag lawm, nws thiaj li tsis tawg lub paj tshiab na. Yog tias peb paub tias lub paj tshiab yeej tsis, lub hauv paus ntoo tshiab ntawd, yog tias nws tsis tuag, ces nws yeej tsum tawg paj tshiab xwb li ntawd na yom. Ces ua tsaug ntau rau peb sawv daws, ces kuv los nrog peb sawv daws sib tham no xwb, mam sib ntsib dua na mog, sib ntsib dua.